Nere verde per incontri Ah beh per incontri non vado con questa qui Fa un gran rumore questa qui Eh comprerò un'altra Ragazzi ma un parcheggio così Non ho fatto manco nelle guide Non ho fatto manco nelle guide Non ho fatto un parcheggio del genere Oh fra Oh ma che c'è Fra Drago Ma c'è Come sta No scusa Non lo so Ascetta Che cazzo Non so che cazzo fa C'è C'è Questa Molto buona Questa molto buona Fa provare Erba Andiamo a sistemare un po' questa città Perché era un po' troppo silenzioso Quindi Ecco ragazzi ho comprato il Big Mac E poi la Spray Dove la Spray Ho comprato ieri Eccola qua La Sprayolo è bened Una Sprayolo I tacos I tacos I tacos Prendi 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 50 tacos Prendili che non mi hai mangiato io L'ordine Lei è puntata in alto Aspettate fatemi chiamare Angelina Angè Ah Angelica Scusa Ho sbagliato il numero Scusami Scusami Mi perdonami Tranquilla Ok Ciao Ciao Sono passato Poi un saluto Ciao Vabbè Affan Quello Vai Quello Per il tuo saluto Ciao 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 Grazie mille Gentilissimo Dove essere pazzo Dove essere pazzo Dove essere gentilissimo Botto Ragazzi Che cazzo Stava Laxion ti sembra una puttana Laxion Mi trovo Bravo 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 Spagisci Ma che sta accendendo Ah il negozio è normale Sì sì Occhio Puttana Mamma mia Che pelo Che pelo L'hai preso No non l'ho preso Questo Questo vuole morire Non lo so C'ha più di latte Pronto Dimmi di merda Avete rotto i coglioni Ok dai tre panini E tre ambo Mi ha tradito Venus Ma che cazzo fai Vinicius Dai il numero a tutti Vinicius Vinicius Dice come poter La patrifica Two hours later Questo fa il Galaxy Questo qua Il device edition E il bot L'ho messaggiato Questi mesi che lì Mi prenderò Di altro Una foto Oh Aiuto Ragazzi avete sentito Non dovevi farlo Oddio Mi perdoni Mi perdoni Scusi Non l'ho vista Peccato Carina Smarchedir Porca miseria In occhio Di bucchina mamma Di socio Però frate Porca miseria Non è il momento Invece falistiale al quarto Tu scende Alle stelle E del cielo E del cielo Nanan Tu me la risor Do Mannaggia L'arma Sì, sì, sì. oh my god